kemajuannya pisan ini ya. Lah dorong, Pur, biar maju. Bukan begitu maksudnya, Jan. Terus gimana, Pur, kalau bukan begitu? Begini. Gini, Jan, gue tuh ngeliat orang-orang tuh hidupnya pada mewah-mewah banget gitu. Pada punya HP apel kegigit. Nah, kan gue pengen banget, Jan, punya HP kayak gitu. Ada apel kegigitnya. Ya ampun, Pur, Pur. Lu masih mending punya HP. Lah gua masih bisa daring ya, alhamdulillah. Iya, Pur, gue juga ini ngerasa, Pur, hidup gue gini-gini aja, gak ada kemajuan pisan. Udah kayak orang lagi mancing ibaratnya gitu. Lah, emang apa doi urusan lu sama orang mancing? Nah, lu gimana sih, Cep? Kalau orang mancing maju mah nyebur. Kayak lu ya? Lah, iya juga ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau berempat ada cak-cak amat, udah kayak kembalian pom bensin. Lah iya ini kon, hidup begini amat. Gua kasih tahu sama lu berempat ya, mengeluh hanya akan membuat hidup kita semakin tertekan. Sedangkan bersyukur akan senantiasa membawa kita pada jalan kemudahan. Terkadang mensyukuri apa yang kita miliki akan terus indah daripada memikirkan apa yang belum kita miliki. Lah tumben lu gap bijak amat. Eh bentar-bentar, gue lupa disuruh sama mama gue beli caos. Thank.